Spotswood. Sky Evans. Ark. Hannah. Jason. Jericho. Luke. Luke, aka Fox in the film. Security, Ethan. Security, Luke. Mae fi gormod o sbwylion yn llunelli. Mae gyd o pobl yn fed up. Mae hyn yn job I Jeremy Kyle. Helo, croeso i sioe Foxy Kyle. Ar y sioe heddiw, mae gen I Sky sydd wedi cael digon o sbwriel yn y gymuned. Mae hi ar y sioe I siarad am y problemau sbwriel sydd. Achosi y sbwriel. Helo Jeremy Kyle, rydw I yma heddiw achos nid yw'r hoffi'r sbwriel sydd o gwmpas ac yn fy aedd. Rydw I mae'r llwynog sy'n creu mas. Thank you both again. Croeso nôl I Jeremy Kyle. Mae'n ni allan yn y cymuned yn edrych am sbwriel. Mae pobl yn gael sbwriel ar y llaw, ond mae'n rwydd I mynd mewn y bin. Sbwriel sydd yn y cymuned. Bawchi! Smuggy! Botelli! Mae rhywun wedi taflu sbwriel yn yr afon. Ydych chi'n mynd? Edrych ar y sbwriel. Look, go on, Slick. Ydych chi'n Ar y llawr mae'n llawer o caniau a botelli. Mae o gwastraff yn y cymuned. Dyma sut mae coed fod I edrych. Dyma sydd yn y gymuned. Mae blod dair peredbeth yn cael ei dinistro gan sbwriel. Beth yw dy farn di am y sbwriel yma? Wel, wrth reswm, rwy'n credu bod unrhyw fath o sbwriel mae unrhyw cymuned yn gwneud y gymuned yn ddihardd o ran yr ymddangosiad. Ni fel ysgol yn gweithio'n galed I gadw'r ysgol yn daclus. Ni yn ymdrechu fod yn ysgol iach ac yn ysgol eco. Ac felly ni'n chwarae rhan bwysig I weithio gyda'r gymuned I lanhau gwahanol rannau o'r gymuned gorau gallwn ni fel ysgol. Yn y sioe gyharach, roedd y llwynog yn cael y bai am gwneud dim byd. Fel ti'n gallu gweld, nid y llwynog sy'n gwneud... Sbwriel. Sbwriel. Llwynog. Sut ydych chi'n gallu helpu'r cymuned? Bod yn ymwybodol o'r cymuned. Mwy o finnau a finnau yn gylchu. Dim yfed ar y stryd. Mwy o swyddi o ddynion glanhau. Dim ysmygu ar y stryd. Glanhau. Hachu y cymuned. Sbwriel yn gwneud yn y cymuned. Arllefnus mes dimas. Mae pethau pryglis yn gadael o gwmpas. Edrych mewn o'r hawl, mae'n rhaid o'r hynny.